Tadi barusan kan salaman. Salamannya nggak apa-apa, cincinnya kepentok. Sudah siap di sini mau menikah? Ya, penghulu yang mana ya? Ma. Orang gila. Maaf, kita nggak mau beli cendol. Awak 3 kilo, awak 3 kilo beli ketulang belang. Lu siapa sih? Kalau mau ngisi acara kita aja dah ntar. Kalau kan ini mau hajatan nih. Oh, jadi masuk ini maksudnya mau proposal, bikin proposal. Proposal, iya. Oh. Ini mau hajatan siapa? Lah ini barusan. Nggak jadi. Nggak jadi gimana sih, Mbak? Emang lu jadi siapa? Michael Jono. Michael Jackson, Michael Jono. Kan udah mati ya. Michael Jackson bisa moonwalk dong? Bisa. Gimana? Moonwalk, two walk, three walk. Ayo. Hei, penonton! Masa moonwalk kayak giring bebek? Ini gimana? Sini, sini, sini. Ini coba, ah. Lu kan semuanya tuh bisa, lu kan multi talenta. Tuh. Sini. Sini gue coba. Apa jadi kayak karet itu? Coba wignya gue pinjem. Boleh. Oh. Coba muka lu gue pinjem. Bisa. Langsung muka di. Kalau jadi Michael Jackson itu yang penting suaranya. Oh, suaranya. Suaranya coba. Musik, musik. Itu bukan Michael Jackson. Emang udah siap banget mau nikah sama anak gua? Gimana nih? Hei, yang nanya gua, hei. Babe, Babe. Udah siap banget mau nikah sama anak gua. Dia itu grogi, Babe. Ntar, ntar, mami yang Coba nanya. kamu yang nanya deh. Bang Bolot. Apa Mama? Gimana Bang Bolot udah siap nikahin anak Mama? Ya. Kalau entong sih gini. Buset, udah uban bang dipanggil entong. Jedodin lu. Pokoknya ya, Mama titip ya nak ya, setiap mau tidur jangan lupa minum obat. Ya. Biar maksudnya biar kesehatannya terjaga, tubuhnya bugar terus gitu. Ya, saya sih begini aja. Jangan lupa Neng ya, kalau mau tidur baca doa. Lot, lu nanti kalau mau tidur jangan lupa makan kembang durian ya. Ini ya. Ini persiapannya ya. Ya, kedongin mah. Berapa? Ayah, Kita harus dandanin dulu nih. Ayah. Ayah. Ini bukan menikah, mau mandi. Ini yang ini pendekin dikit cepat. Oh bukan ya? Ganti sarungnya. Nanti kalau udah berumah tangga, udah sama-sama ya. Didik yang baik anak saya, karena dia mah belum pengalaman. Ya. Ya. Lah, daun kain kan orang mau sunat. Yang penghulunya belum dibilangin. Iya nggak tahu nih, harusnya sih sekarang udah nyampe nih penghulunya. Kok belum Penghulunya nyampe ya? mana nih? Ini lagi ditanyain. Ntar ya bapak lihat dulu ya. Iya. Takut macet di jalanan. Jodohku maunya ku dirimu. Nah, Satu cinta. Apa kabar? Jangan pisah, aku dan Si enak ya. Tadi barusan kan salaman. Salamannya nggak apa-apa, cincinnya kepentok. Sudah siap di sini mau menikah? Ya, penghulunya mana ya? Ma. Bang Bolot, Iya. Geli banget. Iya, Ma. Mah? Kok emak sih? Iya, saya mama. Sembarang. Assalamualaikum. Saya penghulu. Ini siapa nih? Saya penghulu. Tadi barusan. Tadi Iya barusan penghulu Bang ngomong. Bolot. Saya penghulu. Penghulunya mana ya? Ini. Penghulu ini tadi udah ngomong. Oh, ini. Ini nunggu apa lagi nih? Saya nunggu, nggak ada yang ditunggu. Saya Ya, nunggu. ya. Nunggu apa lagi? si bolot ganggu apa sih ya? Pak Bolot geli sendiri manggil Bang Mali ayah. Oke. Oke. Sebelum kita menikah, Saya saya ngomong belum. Belum salaman. Yang ngomong penghulu dulu jangan lancangin aja. Tadi manggil penghulu, dia ngomong salah. Kok ayah gitu? Oke, sebelum menikah saya mau tanya dulu sama mempelai wanita. Betul ini calon suami Anda? Iya betul. Anda tidak terpaksa? Sebenarnya saya juga bingung ya. Sebenarnya Belum emang, ditanya dia dulu. sebenarnya udah lama cacaran. Cacaran! Cacaran penyakit! Udah lama pacaran. Udah tua masih bego aja. Makan! Pantes kupingnya budek. Mulut dikasih air spray. Oke, berarti udah siap buat menikah ya? Sudah siap? Ya dari dulu juga saya udah siap banget dah. Wah, bagus. Bagus nih, Bu. Giliran Bener, nikah bener. ya bener. Ya, Mulai udah mulai bener nih kalau begitu. Tanya nama Ntar kalau aslinya. nama aslinya emang siapa? Dari pertama juga saya udah Bukan itu mengatakan. yang tanyain, bukan. Nama asli. Nanti biar saya Nama, catat tanda Bang, tangannya. nama. Heeh. Nama asli Bapak siapa? Haji Muhammad Bolot naik. Bagus. Nah. Gue mau nanya nih, lu jadi siapa sih? Gue perasaan udah aneh bolak-balik. Lu bolak-balik jadi nggak penting. Gua jadi Aladin. Hah? Aladin. Jadi jin, jadi Jadi Aladin. jin ya. Tapi lu kan bukan penghulu sebenarnya. Jangan bilang sama siapa. Kamu nggak bilang siapa-siapa, saya kan jin harus ngasih tahu siapa-siapa dong. Jangan usil ya. Jangan usil. Apaan? Apaan main jangan usil? Tiba-tiba, tolong jangan bilang siapa-siapa. Ah enggak, Saya soalnya butuh uang. Kamu butuh uang? Iya. Sama saya juga. Makanya saya harus kasih tahu. Tapi jangan kalau kamu Apa ini? Ada apa? Ah, tidak ada apa-apa. Tidak ada. Jangan, tolong. Kalau Jadi gini, Pak Ustadz. Ini karpet, bang, copot aja. Tahu. Gimana? Jadi sebenarnya penghulu ini adalah satria bergetar. Dia bukan penghulu, dia menipu. Jadi bukan aslinya. Bukan aslinya dia tuh. Dari nikah bagaimana? Bang,